Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Aja gorong tumi gom ago ar mui se loge bojongman gom agong. Te ecche olode ekko special din Chakmagunotte, jibe nahi Alphaloni. Te ecche bekkunore sije Alphaloni. Te ecche aro amar arambo obatte jar Herongi Paipu ar se loge amar je umule mui first video bo shooting gurinei degeyonge noi. Se video bo judi se no thada obode mui tomar description-ot mui se link-an di dim. Ar nuo gurinei mane second din se video bo ecche mane shooting obo. Olode mane bak bak gurinei ai dibe project, mane first-e obode Herongi Paipu, se poredi obode sibe 5tattun duri 7-8ta song. Te tumi aja gorong tomattun gom lage. Ma adaman degor bana suguri bagan. Or cameraman aro hi hi agon, tara do almost mane sidu lungonnoi, auto loi jeyon. Te mui ole jangotte ama intun gai mui. Te iben olode ama adaman. Debabo hala hala gocche, judi jor no dede oi shooting obo, ar jor dile do no obo, shooting cancel obo. Te ikkini jo je Herongi Paipu shoot obode ai ikkini. Te iyot ole mo poja phereyani jeni nahi mui shooting gurim mui jeni loi, siyani ibot guri borey nejangor mui. Te ecche aro judo dress age. Je mule je project-ko arambo oye, film-o nangan de ejo, de noi, ei hoyek din pore di obo trailer-ot. Te tumi aja gorong excited, Chakma Entertain channel-ot se video bo ebo, se short film-o ebo. Te mui video gunot hamakkai continue judi behind the scene ba ami shooting guri oi, hi hi no guri oi, hi hi shooting or seni update pebatte ole mo channel-o hamakkai guri subscribe guri do. Ar da oye gurubo jagade. Ekko guri se age. Dorangeye guru dele aro. Aro ekko se age. Ho ho. Bapre bap, ecche jor dineyo santi nei, jor dineyo je goroman je sedekken. Ar ei ibe olode tumi degor, ibe ole jambiji gaccho. Jambiji gacchottun udi udi jambiji badokke dangor oni mui. Hi honne jambiji gacchot do udi no parong ar. Sibe ekke bor oye goi, sokke ekka sigon elo jambiji gaccho. Te hala hala gurinei jambiji docchon esi, tumi degi paror. Sagor biji biji guri docchon jambiji. Gaccho je sottoman dangor, bojan sodo hoi. Holo jambiji pakkone. Aam gach. Nili nili ambar se. Finally, tara hoyonge noi et ebak gurinei. Tara do egijon hala gocche goi. Hi hoi pare ecche obo na no obo shooting. Ar je goranot nahi shooting obo, se goran olode iyan. Se goranot shooting or siyan. Finally mui sidu ejeyongoi jiyot nahi shooting obo siyot. Ekkini shooting arambo obo de jar, manuchun bekkun tubeyonni ejjon. Sundori ma boji agegoi siyot. Te olode ama hero edonne indi agon aro. Handori ma bon, hi hallong bugi bugi dijone. Jumot jebatte. Jumot jebatte dijone. Baba. Handori ma bon ecche bego bulim, ei Herongi Paipu shooting or hedekke lager, olok din ole bacche jana pore. Oh. Gom lager. Oh. Te ei last di do ei do Herongi la Paipu bego last o. Te finally do to jodagani pebegoi parapang aja gorong. Oite. Ei film te mojodan. Ei part 5-ot deba. Irbe tonora 30 tenga dibe. Herongi mojodan iyot ani dibo. Oh, fan followers unore hi hobar saj, audience unore? Hi hodung, mo page-o mui do ekko hi. Te ikko Unnona Chakma gurinei tar ikko page age, Facebook page. Te sobar satte olode te doye gurinei hamakkai guri tare ekkena follow goccho, ta page-o support goccho. Te dol dol video saribo, sot aro nanakkan reels banenei saribo. Tare judi hamakkai hena hoide mi support gorode oi, aro ittun bej gom gom video toma idu ani paribode ai, sen hobar satte ai. Oni Handrima bon. Mo page-ot follow gurinei mo loge somar bodi thebade ai. Jettur parong tomare dol dol video anibar sem tom. Ebe, tor ecche hidikke lager tor? First do ecche Herongi Pipe-o iye shooting or. Ecche noi do, e agediyo arambo oye shooting. Na, na, Pipe-o ecchettun duri ai. Te Pipe shooting gom lager do, te tumi bujo ta channel-o ekkena subscribe. Like guri diba, share guri diba. Subscribe, like, and Sakrapara. Sakrapara guri do. Thamilo na. Thamilo na. Ready? Handori manno jodagani. Finally te peye ta jodagani huji oye. Sedar. Herongi loi tete. Herongi loi tete. Mo jodani sucche ki di udo. Wah. Sedatte, seni loi sedatte. Ekka dol o. Hi. Herongi loi tete bhai. Toma jodani dol dega Handori. Bang na dibo de. Dol, dol, hoi se ye, osor din dol no dol. Son gore lungi, lungi. Te amar debabo joranotte do amar next je shooting an elo, belle time ot, siyen no olo. Te amar hi honne, senotte ecche Herongi shooting an, Herongi Pipe-o shooting an ottui, mane ecche dinnotte sej guri pelong, ar ham no obo ar debabo jekke. Tomattun aja gorong mo video bo gom lagi, ar gom lagi thele mane hamakkai like goccho, comment goccho, share goccho and subscribe gotte puri no pello. Take care, bye bye. Bolle borok. Gome aisi Herongi bei. Gome action. Aro gome. Nallu de ai na, nallu de hoide. Aro pire na uribo de. Lungegi. Ba, andaje ai na? Andaje ede. Te, hirbedon? Siyen no jebegoi di? Tomma scooty gan noi? Bekkune bidire gai gai mui bare biji. Biji biji jago ja, hissu goribar nei. De, de, ma to saibe ande. Unan. Unan. O de no. Hi dong no dong. Hudu gulo? Oh, ese noi na. Hi gulo ole no, gulo ole no, hudu ole ta. Mui siri jabo de. Ektu baje don no.